Empagiza mezanzola iluvene mbote munankumbu anzampi ngina ekiese kya yingi walu ntambu di omu zinzo zeno omunzila kya pala kiubi kya ninga ya tuta vanga nangavo tukota omuntu eto adiambu kanti ediantete atala oku ubie mu telefone ubie mu televisor totadila busomona kuko kwa lunene venaye nsonekeno zina voza mbwaki doda vavana alivana ntandu busomona ngunga mosina vo modia ngunga mpelo doda kava vana pasiwa kala yoluve lwamona epala kiyankaka yotutavanga isinga landa ontu eto adiambu omulumbu kya unu tutoma vovelavo lusansu yeki nkudu kieto kya esi Kongo kanti nanga vosia yantika mono imbunze no imwane no intekolweno iluvene embote za yingi kibeni mbokelelo munankumbu Antoine kwa Nzambi ngina mona kiese kya yingi kanti atutakota wantu etu adiambu kisongelevo lusansu yekinkulu kieto empangiza mezanzola diampasi mpe diankenda yentantu ngina mona mono mwaneno kadivo oyeto ankongo ediodo efubie efutuna kya kwa kuntiza mputu kibeni diampasi pena nkenda yentantu amfovelanga akongo kivovelanga kako akongo bakongola nkatu ngita vovela akongo munazunga ya onso no yotuba kamene tuyansikido kungola tuile kuna Kongo Democratiku tutadidi okusimu ya Kongo Brazzaville bosi tutala kuna kontwala kwa kuna gabamu yizunga ya onso no inatuba kamene tuvidisi olusansu yekinkulu kieto tuvidisi olusansu yekinkulu kieto muna wei muna mambu muna nsompeselo za gitu yetu bie za mpangi bie igitu yetu nabikonda sompelingi tuvila kene mpe tukatuidi ekyo kisongelevo endingeto oyeto yavata ekuma vana mambu omona nkongo osompele kanti boso mona ngavo kutu enku semudingala ivoveluanga boso mona ngavo kutuko ekikongo kutu kikatulu se dingala kaka dikonda vovo kingi vana mambo maeto a Kongo ekuma empangizame kevena yelumbu kimosiko ongala osompe somwana ketele enku muna kikongo kevena yelumbu kimosiko onluba osompe somwana okuza tele enku muna kikongo kevena yelumbu kimosiko ontetela osompe somwana okuza tela enku muna kikongo nkatu onluba voya ndio sompe somwana yawa wonso muna chiluba bivovelanga ongala voya ndo sompe somwana maonso no muna ndinga me lutilanga wekuma oyitwa Kongo vutujilo kumputu tumwenanga vo endinga etokena de kamfunuko tumwenanga nsoni muna ndinga yotutukidi jankenda yentantu kiliamboteko diampasi kibendi diavangidi busheleva mambu ya mwene mpange tomosi wa Kongo bosi kutu ketela mambo muna francesi obaki dion sashidi kasashi langa muna dingala kacha kyuvula hondi yo sompele to musikwe o musingola Kongo wa Kongo aweyo mambo meteluanga muna dingala ekuma tunefukyo oboshi kuli bokela ngo yani kwangango yandi watanga kwa yingi muvonkatu kunkwangango ko uzo wa unanga kadi onkwangango yandio votu munange ndinga ndi avata onkwangangu yandio zi olusansu yekinkulu kiandi tukatuka muna bubu tukatuka muna mambo makondo mfunu omono kutuboshia takalido watu ongei kumona ngatso niko konsofa no kwenda unakwenda vove kikongwe muvo inki antsoni kala zao mono muntu ogutukila mu kikongo tansukidi mu kikongo ekuma mwene ntsoni yandinga ino muno gutukidi ongudi onge waguta kanavo lau kansi ngudi yako kaka kunenza kunsobako mpangizame tukatuka muna bubu tukatula engindu za uzowa tukatuka muna udinda tukatuka muna usenzi kadi sevwa tu sevwanga vokaluzewo ko sevwa tu sevwanga embidi ndonga tuno kwa kuntiza mputu
okufatalia mputu ketulenta kutusobesa enkadilu etoko yeto. Oui, diambote tutambula ina tuziguana tulonga ina tuziguana kansi ketu lenta soba ekinkulu ketoko kadi tuan Kongo yeto on luba kana utukidi kuna Amerika kavila kana chiluba kiandiko ose unavana muna longo wana kuvo endinge to yeto vata edi kana vubevo kwa francais diambote ya matondo kansi endinge to yeto owana bafete yozaya kansi unokwenda muna nzoza Kongo kwenda ndio musi ando Kongo omuno mwana kuta mwana ayandi francais kaka kaze kutunkika ongota savo se dialoku mumwena ngado mwana kana vakaze ndinga ko kansi muna nzwa luba ke wa uko akuenda muna nzwa luba omwana kana yandi butu mune francais modia maza kansi echuluba ozekyo ongala mpempila kumoshi yeto Kongo kwandika tukonda kadingi muna bubu muna mambu makondo funu manake mansoni ko yeno ilumwena ngensoni o mansoni kanti lunezemo vanga tuka muna bubu kyokyo on Kongo kafeteza yo voatu muna endi ngandi on Kongo kwaluzitu konsovana tuenda bitu kuendanga tutiza yavo twa Kongo tuina tutevane endi ngeto valore oyeto voke tu voatu muna endi ngeto ko kevena yo muntu kaka okuza yo voatu muna ko wekuma tuvovelange dinga la vana mambo meto o telefo dinga la kendinge toko kedia mbiko ofove dingana kanti atuna muna mambo atuna muna nkuu tutelo mambo muna ndinge to yeto buidisonga vokana kuvuko tuba konsasidi kasasila muna dingana kedia mbiko kanti tufete telanga o mambo meto muna ndinge to avato yeto dano mwenanga voketuna mungu izaniko omweno kwa kumula diambo luchidi ore watoma visa nkiketa vova adie yomfuno diambo kena diawo ontu diambo die kyangindu kena miawo impe evei kena yenkyaluvu atumuku lusinga kuiza mana keta vova ongeye bosho kuiza ngandivo ujisoneke diambi ditukadikilanga yembaki siluza uzowa kadivo kuna yentango yatoma landa yo landulula yo viluziola edidizoluvo veunkwako nswalu kama muna kuiza uzi levola uzi do swalu uzi vovediambi kanzi kutavisa kuvoko ombazimene akwei owane to belanda chanzilo wane to bekuenda okwaku tuzevonsi yangani konsol lumbu situ avutuka konsol lumbu kanake tuvutuka mbidi mvimbako kancho wane to bafeteza yavo kwei tatuka engyanskilwe to kwei onge yon landa ngon luba o landa ngongala o yao bena munanguizani o yao base kulikika on luba kanu mweno mpangiandi muna udinda funu katambulile udinda wa mpangiandi kanchoke Kongo boso kuizanga wizi levola wizi finga omonanga vonge yinkwanga ngonkwa ku idinda mpangizame nzevo akwantona benabakisa nkia furungina mpe nkia kapu tutakota talimpira tuvidishidio wana talimpira tutabembolelo wana kita bakisadi ya kako ondwa yo mushikwe kita visadi ya kadiambuko kanchi on luba nyansuida kon luba kana kutukumeri kake kautidio wana o wana kanabia kete chilu babazekyo ongala moje mpila kumosi on tete la mpila kumosi wikumo yitu tukadilanga yinsoni ya ndingeto tutalempangise tuzimaliano konso fudu bena kala voke vava kote français kanti unagwa ke bitela byandinga byandi binamuna katika kanso ngende washi de fato moi rien je parle pas langue bizarre inkia français je kuza kumtoka tsi utokuza kumangele kivantaro ngeye isi Julo Menso kentangwa jakaya bubuko ntangwa ya Julo Menso kilu sundide ngangu ko nkatu kanti koma tutakoma vana dikonde lo ediambu kadi fulu ya yingita kuenda gitu kito sompele va mafwa kanti yenku kutuke igyalwa nga mundinga vatako vila tujivilo kumputu tujividi so olusa nsulo to kumputu mpangizame
kitukali mbaki sinu zankakako kishi levu lako kita levu lako kanzi lutoma landa lutoma visa manangita kuduza isa vomu mpasi luina ntangwa voke luna yo wantu baze ta kinzonziko baze gyale nkuuko shitwa shise nimero lwabokelelanga konsodi ya mputu twa ndonga twino kwa kumputu ndonga tule yempangi da baze gyale nkuu kanti tukatoka muna bubu nzevo yeno luzembe kono gyale nkuu kanti nsoni lumwena ngendi ngeno pangizame yankenda yentantu save watu voka luzewo ko save watu save wanga tu save wanga ito wantu kumanki kituna mungu isaniko kumanki endinge ito nsoni tumwena ngayo nzevo efukyokyo volutoma kungwe kibeni muna lumbu yikuiza na tukudivano moko tuliveno luve tukala munanguiza ni nzevo sima mana ifuyoyo sitwa kange fulu kyo kyambi edi anzole edi zole lo vovela muna ntsompeselo za waneto muna ntsompeselo za makandameto kwa kunchituzi wa wanena impangisa bezanzola ensompa tutasompa ke ensompa za mboteko kishimini kuvoko katusompi makanda mankakako kishimini kuvoko katusompi nzenzako nkatu kivovele woko ekyo kyofuki beni antuka efulu kyo lutoma kyo viluziola kita sima sompa makanda mankakako nkatu kanti edi ngita lomba nanga votu tukwiza sompa o makanda mankaka tufete zaya yotoma viluziola onkento ndio kwenda sompa ezumbula dikwei onkento ndio kwenda sompa efula ya dikwei onkento ndio yomvavo tulo munzo kwe katuka ame ikavanga kuna katuka ikanda le ninki awikena toma viluziola pila kumosio yakala edio yakala kwenda sompa kwenda kotelo longo kwe katuka nkie kibeni awikenanga nani ngudyani nani sebyani kadi omutandu ketokia kwa kumputu kitamona enzola kinadi yako busu mona nga vonkento akamwene poshe kinadi yako exalo kinadi yako kuyakala kutu komona ukudi muna 0 hora muko kwa 0 hora bekudi lango wantu obakile funda yaku olumbi duye yinchi ele kuna mbaji akina vuko koluya lunkento ka ketani nanga yaya savo oyakala wakituka moja dinda moja tenda kya sakanena konso ntango kazole kukulo kumunzo ukudidi kanti kefuya Kongo koyoyo onkongo otayirivo nkongo kenaye nkento wa luzitu nkento oze zitiso yakala nkento oze vano luvelo mbote kwa yakala iyo yofu tutamone kento yetu ya kumputu kwa enzola nkatu enzola nkatu mpangizame ensangazame toujours lo meso kulandi kwa kwa mwono keno ngevo mwona ko kente wa mpembe wa ndao kunima kwa futuka future ndio nkatu ndio imama Maria ndio wakia mama Maria obonge lo shido munzo kanti mana kena maongeye kuzemoko ake kutako mwa kali wako imisawa yoyo bena yao ake kukutila ko mwana mosi obi wanzole imene ukangi de soko la vanalaka ale oyanchilo kutunta moja nkombo ikwenda vondo lumbu kya bonani kadivo kituta visa diako ntango munansungia kole mbute seto basompesela ngo wana kafeteza ya ndio mwana papa Pierre ndio na mwana velu nkanga nkatu fuya mbotekena yawo iwu natoenda sompesi jingi omutsungi tompe yeto kwako jafasi likwano kijampasiko fimpo kento kukadi uswalu wabako kento shido munzoko kulandi mafuta mama ke zonse sango ndi vandu akita dieta ndio denda ngasavo ongendi vo isuru kutucha kento kikobonga itulo munzo alombazi mene se trombozo kalanga yuna yawo ombazi meno nwa uteko kele kumanki mana kita kuvanga savo mamona mbwa mafuila kumbundu pangizame tufete fimpa kya yakala okwenda sompa tufete fimpanga kya nkento okwenda vwatu muna kefulu kya onso no kya tudo kulu voke bekulu vove sangako oyeto an Kongo
venampe yo makanda ke tulenza mosompe lako vena yo makanda ke tulenza mosompe lako kita kululundi la ludiko kifofele kufoko katusompi nzenzako lutuma ku julo matu lwangwe mpangizame lutuma jule kibelo mpamelo lumbakisa varangita vovela kita sima kufoko katusompi makanda mankakako vova kikotele voko kansi vena yo makanda ke tulenta mosompe lako yetu en Congo iziku kyokyo vena yo makanda yetu en Congo kulenza vokonda timvuki nako ayaya ongeye akina vukuzoile mona nkento sonsa mafutako kuzoila mona nkento den ake denda ngo ke janga ta ngendivo indo yo wafunu wo mano mona nge mosika kozemo tutale ndonga yendonga itafuilo kwa kumputo mayakala tutala endonga yendonga itafuilo kwa kumputo mayakala nki intu adiambu kento diampasi yabaki samu watu ukidi kuna Belgica diampange tomosi wa musi Congo Democratiku yandi mwana matadike nanga ondi yo mpangi wafuidi wabakide sumbu la kuna salu akabakide sumbu la kuna salu onkento katulo munzo beka utayendio mwana obie wana ikwendanga kwa kuna betua disange salu kya yakala kuna kasadidi inge vumbi bosike vuvanga vo ondio yakala kenapa ndikutu ye familia ko kana kuna vate familia yafuka vonzimbu luvana za onso no kwa mono kanti watu siango wau ongudi wa uto yakala yandio dilanga kuna Kongo enzimbu kutunkatu bafongeselo wantu ekanda diambidi mvimba dinakuna kumanki ke tu visanga konki ankento tu bonga tu stulo munzo pangizame dodokolo ilulombe lo zitu kibeni tufimpange kento tutulo munzo manangita vovo mono eno luzemo kita vambanesa wantuko kanse yaya kwa yana basompa kala tulomba kwa nzambi kavano luvuvamu kavane kibelu ekibeni enkiseselu ya ntima kanti kwa yeno luzorelo sompa kalengangu kukadi yonswaluko onga kinavo wakula kila ashilwe bibayera byamaza nyo nikwange zala ya lembo kinavo kadi kento yobe nanga vozo ni kusumbe kibeni usumbile bimwana byalonga bya bibi maza ushidio malo muna maza obakili mfumfu ketyenke shidi itandresi inaona kunike zala ngewa wona savo omeso kuzulu kuzeku tujaga kutukuvo enza ina kwandi ngeva ndio yo kibeni apeti oyo asabijina kochana pale indio waboto tulo mupale mpange ame ezala ya malu ke ivuku munako kisafoko ake kudeda ngezala ya lembo muna meno onge ndivo yinkento mfunu ndio yo kadie kento ya fase yo isundi de tendresse akabaki disavu bipomado vazidi savu unakusumba ake kutula akutula kabonanzo ivonza kyokyo owunu mambo mbazi mambo kuleka ngada katuluto mboteko pangizame tu divano moko tujulo meso yansululi kisimini sompa makanda mankakako kisimini woko kanti nangafo tukuendangako tuzayanga meimenako nangafo tuvavo diuka tuzayanga vokwekatuka isumbule kimpangizame nzevo mpangizame zanzola lutomene kungwa lumbakisi untu adiambu dieto tukala munambakisi luzambote yena enzola muna yeno nzolele vana